Twb npaum lawv tas mas ib pliag koj tom ib qho dej rau mas kuv nkauj rov. Peb cov no tsis muaj leej twg yeej tias kuv peb xwb. Yog twb yeej tsis tau li. Tshee ntaus lawv txiav kiag twv thiab li ntag. Tau kiag. Peb vam peb no zoo no ntev. Muaj tias mus noj lauj.